ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, eseryetay wita alawas, anapauluan, krimen. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adaman nadlaw ko kanibos. Iso lang nga ruden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kasta, nanang. Napatpatigkan kwa na ti kwarta, ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa, day di madam ti kinayat na. Kasta mo ti ko na ti daduma ngam amok, nanang. Ay, sayang mat. Taubing pa'y api musay gapo iti sakit na. Ita, ni sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni madam ngam ni Sir Salvador. Awam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarud anak da. No apay mat anasapa ni madam anang panaw iti negosyo na? Adapay katatap ti daduma ah. Nga mga no saan nga amo ni sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kasta mo ti madlaw ko ah. Makita ah. Naamu namot lang ter aramiden na. Imbag ta nakaumay ka diti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayo, sir? Damagam no adda napatag nga ibagak. Binulan ka idi nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ita tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Ha? Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rudan ni madam, sir? Anya? Saan ka di arumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbeng ada kayo ti mangipagna, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Makumikumak. Ikan ka iti bingay mo no ipagnam ti papeles. Takanayin ko kat nga ron iti opisina yo. Bingay ko? Kunayo, sir? Saan ka di at agigamit ti uging kat maugingan? Alam na iti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisinak. Sika ti mangipagna iti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo ka ni Sally nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mat ti benepisyo amaalak. Huwan, sir. Asikaso madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige, sir. Taidamag ko dagiti kasapulan tapno daras ti panakaipag na ti amin. Aggunay ka nga roden. Awan pa'y mat ti aramidam ita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance di opisina na. Matungpal, sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapol atang danan. Mangguyugoy siguro tinaypaakam at trabaho na, sir. May sakamat. Iso nga rod ti kanayo na mapaniti opisina da. Pati mangitrabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir. Kaya't na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kayat may baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Peste iti rupat kwarta. Napanam ka di. Aday baga ni Sir papanantang awan kamat. Nalpas kumutan nga intulod ni Sir di opisina. Mapan kon tusukunan, intun malpas ti opisina. Kalpasan ko mga intulod mo akat saan ka apimanaw, ta ko na mapantay di nang ibawnan na kanyak. Si kamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Jay lugan nga iman manehong ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mo ti imbaga ni Bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak, no adda ibaon na apapanak. Panunutan mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot dayta. Tasikakat nga rod ti imbaon na. Nagalas ka ti panagniw-ngiwat na. Managing bubukod. Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo iti life insurance? When boss,
Masapol nga agpakita kayo ija opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta. Mapanak nga Ruden no nalpas amin na napapeles na. Day tatimbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pag mayatan no ma-insure ti tao, tapno adanam naman, no daytoy ket pumusay. Pagsayaatan ti beneficiary, sir. Ada nga min maala no kasjay. Huwag nagpweso. Ita, ada maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yu ti papanan tayo ita? DJ Insurance Company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawak. Damag ko. Ket dakkel samat ka no ti maalay jay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawak. Tapno ada maalak no daytoy ket pumusay. Boss, no da kayo mat ngay ti pumusay. Asino mat ti mangalay ti benepisyo yo? Di mo man damagan day ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagik, taamok asaan ko amaala. Awan mat ngamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa, mabasamak day ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam, ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Agpa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa day ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Mabayag pa'y kada kayo, sir? Basta day ta ti mariknak. Mabayag pa'y. Nasalsalon atak pa'y ngamnuang. Ibalakad ko nga ag-apply kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Saan kumatla nga pa kay nanudan? Inton adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya't yung asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, ada ka din nakaskas dawi ti dayta. Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw a pagsaritaan tayaw, sir. Agsagana ka tayong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day ang naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw ti naipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga agyan ijay. Asino kumatikadwak ijay nga, sir? Adan to kadwa mi jay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa nga mono kaano kung asinon to ti kadwa mi jay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siyak? Basta sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay, no. Nagasat ka. Amumon ti kayat asawan da ita. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno mata da ito eh. Imposible kadipay kat makitkita ti dua matam. Isu asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata kat di nakpay mat inaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pay? Baknang ko naman. Lusong batan na. Ikasar ka adako si tiyami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinaan anay agundaway kung agpanunot, boss. Lusong batan nak, di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss? Sikan to ti boss ti posok. Patgek nga imnas wano sanyata.
Tanagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanyak, boss. Adi penak ti pusom. Amin to akid dawam kanyak. Itad ko. Kas itinako-nakon, boss. Ikanak pa itinan anay agundaway nga agpanunot. Di mo kumaunay baybayagan. Patke kasanyata. Ang mga no'y patay ko lo din aksumpata na dakos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan analabas? Patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sungbatan nak. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masungbatan nak. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan niyo a reyna. Imposible, adi matignay ti puso na. Oh, iso ti pagbalin na ka reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Ha? Ni, anya nga iti aramidan na ijay, boss? Oh, reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Hmm. Apay nga ijay pa, boss. Awan pulos ti tao ijay. Oh no, kaya't mo tiyag presenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss? No, lakit na matulungan nak kat mapasungbat ko. At daitin ko akong gunam. Gungguna? Nangag mo timbaga, gungguna. Oh, mali ka pa iti gungguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minin. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel kan napintas abalay. Sika kano ti agbalin a reyna iti dayjay apagtangan. Agpaiso ka diti magbagam? Agpaiso ko naktumat. Promise, takes my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y ngarod nga ibagbagakan ko, ana? Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanyak. Saan mo nga ibaybayag? Kunana ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali a lalaki ti pakiasawaam, ited na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ited na nga ron ti pagragsakam. Kayat na asawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso ti imbaga ni Dado nga danto mansyon ko, naggasatak no kasta. Song batak man langan, tapno dinan ibawing iti sabali, kat ang mga numaawananak pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak, sa anak ang makapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masungbatan nak. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Day tatimbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. No kasta, adda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isang agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapol nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan nyo adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tama nga no maipalagip kan kwa na. Ket paayin na kayaw. Sige. Masapol nga agalibtakak. Agalibtak ka, tapno maalak ti gungguna, nga ingkarim kanya.
Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg. Tadda na patay pagsaritaan ta, Cherry. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg nga restaurant. No saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, sir? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg nga restaurant. Ano saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos, agpalig agsamay. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na, tayo manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas, ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay abalo ita. Ang mga nadapay anak ta, boss. Ket dayta la unay ti tartariga kaya. Naibaga kanyak ni Boss, nga agsagana akkanaw, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan. Dayta ti kunan ni Boss. Ikan nakanaw iti dakkel aswildo. Imbaglakit din ta si katinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jak pa'y nakadanon ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kunan ni Dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kunan ni Sir. Nasa ukadiken kaday di madam ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Ngam, saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay kasanungay nga agpaisaw. Dagiti magatang iti tiyendaan ken aminan. Narigat ti agbiyahe, tamasapul nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorboat amapan ijay, nang. Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan met nga rod tao ijay. Kasano nga rod ang makapandasar kan madam ijay? Nilaeng dadaw ti amok anakapan ijay. Taiso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano anak kapanda ijay? Idi nabiit pa'y anagsakit ni madam. Kayat natin na ulima ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano anak kapanda madam ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni madam idi tiyempo ti gubat. Kasta mo ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang ijay? Tawan matatao ijay, nana? Kasta mo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada. Siya nga mintimbaga ni bus nga ag-caretaker ijay. Napintas nga tayo ijay? Diyak mo. Kasta ka mo.
Nagyan ijay ni madam, akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kun kwa na. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad. Uray ka sa no ti kinabaknang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da iti nang asikasaw, naisapsapa ti ipupusay na. Itatanang pastan anaman. Sumbatang matan, ti idardarirang kukin ka. Pudno ka di matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a pusok ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat kukin ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, iti panagayat mo kanyak. Numakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Numakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken numakitam ti panagsubli-subli ti dalduyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko ken ka. Agka ka natin, di ka madakdakamat. Dahita ti pangkitaam, ang mabagtitak no dinakpalasumbatan, Jerry. Alaman laangan, sungbatan kan. Agpaiso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitin? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi iti imbagak asungbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kami. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano, no, da kayo ti umuna, boss. Ay. Yak kurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak kan ni Madam Cherry nga agkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta ti kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Ay, talaga kasta ti kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana. Kastama timbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day di madam. Addan kaayan-ayat na. Iso nga rod. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayam ko nga adda kanumot panagayat na ka ni boss. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mangamin. Ita apanawan, praktikalan ti babae. Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Sika matgayam day tamasabat ko, Sally. Nujak agkamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente, tamapan ko guyuguyan. No agkalay sa dabos, kanti sekretariana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirak. Sa bagay, pirak ti kapatgan ita apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga addan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak ng mat ani Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to no bumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka. No makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaisaw. Ngam nasakit mo tirik nak.
Tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa iti bagbagam. Awan maaramidam, takas iti kunakon, katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklang. Awan nga agpaiso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanung araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma aprotas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma abilit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaeng ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbiag ijay ngay? Saan nga imposible itibak na ang anak? Adadakkel ang motorbot ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kidawak ken ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagam pailaang jak maawatan. No apay akas lagkintay ag tiriknak. Anya? Agkalaysatan, tapno si Kantiag balin na boss ti pusok, Jerry. Di nakadimat lang pagsangitan into nagasawat ha? Awan to tagtentid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige, umanugot ak nga rod iti kalaysa nga ibagbagam. Wala, itamit lang, paisaganak amin nang iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaan nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay sa akton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ang akas sekretarya. Ita, agbalinak tun abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinantaryo ti kwartayo, iso nabiit. Samay sa, mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar, iti kabitan agundaway. Nakayo ti matungpal, boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar itanyaman akayat ko. Agasawa kami ni Jerry, iti mabit. Kablawan kayo, boss? Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka diya gapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laeng at agasawa daket nga rod nanang. Apay akas lang maladingitan kayo aya. Ay, nagsaya at kada tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat ti riknak anak? Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No day tati kayat na. Anya nga rod ngay. Adda karbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang.
Imbag tayo may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak para iti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahen, teka ka di, wano umay ka ag-interview. Ay, kwa. Nadamag ko lang, sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawaam nga ron. Tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa. Letay, kwa. Agawaam nga ron. Tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa. Letay, kwa. Dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit. Ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaik man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta. Tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak. Matayak ka din. Tagdamat kastak. Agbati ka pa eh. Siyak lang ti mapan iji opisina. Total, nalpas kon ana fill up anti form. Anya ka di ti pampanunutan niyaw, Ma'am Cherry. Mas daawak man ka ni Salvador. Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, ma'am. Kasta nga rod manang. Ninamnamak at honeymoon mi ti unaan na. Saan mat ta life insurance ko? Nabibiit kayo pailaan. Ada burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday ta ti panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Jak amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito ipay parking lot ti pagsaritaan tayo, boss. Masapol anwa talang ang makaammo iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Ha? Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata ang mapan ijay? Damarla ken Cherry. Agnain da ijay. Ngam sikalang ti makaammo iti daytoy. Apay ka di ang masapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ano asaludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulnog kay ti amin nga bagak. Tapalak na itarupam iti kwarta. Agtungtung palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Agsaka na ka itim bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangimbagaam iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga ay masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin nga bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadano na iji nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay ijay, aginggat kay kayat mo. Sika nga ro ti agbali na caretaker ijay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas toyo iti mapayag.
Umay na kayo matlaang pasyaran ni Jay. Ay na. Makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem dagiti kayat mo nga arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intag honeymoon, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Ije Garden Eden. Masigurado akayat mo ijaya pagpasyaran. Garden Eden? Presko ti angin, kan makasalibok hang itirik na nagiti napipintas sa tumatayam ijay. Duwata kandilaang amapan iti bagbagam a Garden Eden? Adda kaduwata, ti mangiturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganit ti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Garden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak a Garden Eden. Apa nagiti nagano a grocery items nga alaan ta diti grocery? Mabalinmutan nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan may ken ni boss. Sa dino ko ma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa eh. Kadwa na kagadi amapan? Alangan mo't asika ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha? Nakasiguro, nagiti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay kadagiti kakadwam diti balay, nga agbakasyon kapay iti probinsyayo. Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurot ka iti pagpasyaran may. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lang. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya ti linaon day ta maleta yo, nana? Kumuyugak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak iti probinsya may. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubliak metlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diyak nga rod amukin ni sir. Ni kadi boss ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal salud-sudom nga ubingon. Basta agawid ak pa ijay probinsya. Diyak amaw no kaano ak nga agsublay. Ambom kaday no napanandasar, kikaw? Naitangarod mo ti pagsidawak manang. Awan imbagbaga ni sir kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anda ka no pang tudan ni sir. I-donate na ka no. Donate? Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito manang. Wan, ngam ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsong ba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. At dais lay ti masungat tayo, ma'am.
dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan na ti makita kahartin. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad na ita ka kay kaywang. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamat kan kaslawan matatao di ta lugar. Alam napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto iti dadya balay. Saan lang nga madlaw nga po karagitin na tayag kay kayo. Asidag ka di ti balay apagdagusan tayo iti igit ti baybay. Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no iti hapon na ijay iti tiyempo ti kubat. Kasla sagrado a lugar no kasta. Kasla sulsulinak ti aglawlaw. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matangaw. Kasano nga ron dagiti ado a karga tayo. Ibu nagdadado kan Marla. Nakadanom tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw a danom. Tapno makapan tayo iti kadaratan. Umulit tayo iti kabatuan. Ngam, saan ka makauli iti kabatuan? Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't tilanot apagkaptan. Kasla tayo ka di bakes iti kabakiran, nga agkapot ka dagitilanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makanano na iti Hardin Eden? Wenno agbati ka diti igit ti baybay. Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? Apay nga ron nga reklamo ka. Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong ana ornong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada Marla kan dadulay ta. Mabali na napaglanguyan. Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na iti agduduma ti Maris na tumatayab. Nga agtaytayab kan agbatbatay ka nagiti kayo. Wen Salvador, itaak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana pumanaw na kita. Taano ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Hardin Eden. Daita timpanagan na di lolo ti imunang asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy, ta saan anadanon kano dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo ken lola na ditoy? Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy. Kimalipkip da ka nagiti bato ang nagkamang iti pusag ti isla. Awan ti ilutuan, ken ilabaan ta. Taawan mo dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla, tada na pananda. Nga maapay akas jati pa nagsungsungbat ni Nana Marla. Kasla saan mo't nga agawin? Pag kunaam, asaan nga agawid? Umuna, iba ka na nga min ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, iba ka naman nga agawid iti probinsyada. Amumbat ni Nanam Amarla no maminsan, saan nga agsusuro ti bagbagana. Kasla nga min adda ilimlimod na, nanang. Kunammat adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla inala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito islakan Marla, ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kading agsubli dito eh? Mabit kami lang. Depende, no malpas ko anagos ti katulag ko, may papaniti negosyo. Sige, naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang tawan kuryente. Sarabale,
Ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan na nasip nga iti rabi. Wan matkit di Binilin ko ni Marla nga agpidot ka na iti routing a pagsungrodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadom ti landok agit. Un boss, saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nanghato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating latan iti unag ti inaladan. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan kang agpadlaw kadakwana. Anya ka niti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidag, kaemem tingiwat mo, no, kay lalaam tibiyag mo. Ngam no umayon ka kanagit amin nga araramidag. Mairanot ka iti kwartak. Mangnamnama kayo, boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetay wita alawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay